Hoy hablaremos de bruxismo. ¿Cuál sería la intención de hacer los ejercicios? Es un hábito inconsciente de rechinar los dientes. Comenzamos los ejercicios desde yoga terapia. Las vocales: A, E, I, O, U. Soltar. Inflar las mejillas. Soltar. Bostezar repetidamente. Ejercicios con el cuello. Dijimos que el sistema de masticación y la articulación temporomaxilar afecta oídos, ojos, pómulos, dolor en la frente, dolor en el cráneo, tensión cervical y una mala postura. Estos son ejercicios raros, pero tienen que ver con la lengua, que también afecta en el sistema de masticación. Uno es con lengua afuera y otro es con lengua enrollada adentro. Ejercicios con inhibición recíproca. Apoyar la mano debajo del mentón. Tratar de abrir la boca grande, pero ejerciéndole presión de la mano hacia el mentón. Dos, 3, 5 segundos y sueltan. Con los nudillos de la mano vamos a tratar de calzarlos en el hueco mandibular y empezar a meter estos nudillos en el hueco en giros hacia un lado, 5 de cada lado y al lado contrario, pero bien en el hueco entre el pómulo y la mandíbula móvil. También con los 4 dedos de cada mano, colocarlos en la inserción del músculo macetero. Ir girando, presionando con los 4 dedos toda la longitud del músculo macetero hasta la mandíbula. Y soltar. Y nos quedaremos al final en Pranadharma, una posición cómoda, de espalda recta, cómoda, que nada distraiga, que nada perturbe, simplemente dejarse respirar. Y aflojar cara, lengua en el interior de la boca, párpados, cuello, nuca, hombros y respirar lento, libre y espontáneo. Dejarse respirar.